Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wabikao ngamdungao maneli mdjuwao, yakana randzi le djumwa, ngaridjihundrao harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ili rikaribise Wandzuwani, watabaruku mbapvi harumwa televizio yahanyu inu, Facebook FM, ili hini mndru ulo harumwa ulemengu yashinde yadjuwe ze fikira zilo na wana wa Ndzuwani. Inu barnamaji ya nyumeni yatrilwa ndziani ne mudiri jimla bwana Abdallah Abdou Hassan, ili yasane ye televizio inu, we televizio ya daula, itso ushinda tsengele maraya watiti, sha inu ishinde itsengele maraya watiti, apvo ngarisa mwisho sha Ndzuwani. She makati yanu riparisa Ali Mashawiri, mzamani wahe commissaire yakadhwaminishiha no unono harumwa she isiwa sha Ndzuwani, bwana Faidhwan Ibrahim, ikayao we membre, mongoni mwe ma membre wahe parti Juwa, ani mwanashama wahe parti Juwa, ili rimparisa mbapvi yarongowe mbapvi harumwa ze mikro zahatru zinu. Bwana Faidhwan, ngasina pvandza pvanu, wanu nyi wandru wa parti Juwa Ndzuwani, mdjanda ho, wandru kwatsu monani, wandru kwatsu djuwa nganyi mbidi ndayi, wanu nganyi pvanu, nyi wandru wa parti Juwa. Wasi wandru wa parti Juwa, kabla tsandisa ezi ntsi zangu, simu tosa ndrabuzi, tsi mwezini rabuzi, tsi msalimu wanyu ma journaliste, na initiative niko mbali mwairenga. Alhamdulillahi, risona ya mavuna, mana à partir ya i média zanyu zindi, ya i système ya nyinyi, wanadamu pia wa maruha. Alhamdulillahi, wao simu ndamfereshea, akomba ndo dhwamana Mungu wanyu nde bwana Abdallah Agwa, tsisa ndrongowe amba mauri wawe nde ni Mbaidullah Mshangama na Ali Abdou bwana mkubwa. Msilemewe harumwa ezi hazi zini be zina faida. Vavo, undzisa suala vavo, ndege tsena ndrongo dze wandru kwamba dwari warudungao. Mwezi Mungu namu nusuru na amuhafadhini. Yo kamba wasi Juwa. Wami parti Juwa na wami tsaparo dzama wami Juwa. Na li Juwa lilo kalisina suku litsotse yao. Yo, mana kalina uparo hutswa. Lo kalina uparo hutswa. Iyo ndo nimekombe swata ambisha, be je vous dis, Juwa kalina uparo hutswa. Djendra kono renga, ata ligau la Komori vani. Rili hentsi tu pare dja wambanani étiquette ya Juwa. Vavo basi. Vavo ndrongo yetsongesa amba leo vani risi marginalisewa, rifanyiwa na harumwa système tsiye kwamba nani, le macartisme, il y avait un certain McCarthy, aka amba aka États-Unis, wo aka gouverneur wa parmi les provinces, ako chasser ya ma communistes, il les considérait comme des sorciers. Vavo, leo vani, namna iko amba leo considéré harumwa ezi sirikali ni, mauri wasi ma sorciers. Ewa, namna sirikali wa motsi unu. Ma sirikali wa sirentsi, mauri wasi ma sorciers. Alors que waka lazima ni washukuri. Mana, c'est grâce à nous, wala kawana, yo kawa subutu hirongoa. Même si wo paraka tu démenti, be c'est grâce à nous de walo harumwa ezi pouvoir zini. Vavo, wasira vavo, na wasi ritsoka vavo, na wasi ritsimia Mungu manani, vwa suku ritsoka vavo, na wasi ritsoka na nguvu zaidi, na kula ntsorongoa shi mauri shefu watru. Amba wasi hama mshumari. Ewa. Mshumari. Plus usurema mshumari, plus wenda wa nani, wahisika. Bwana Faidine, uraparisa pvanu, mna suala mtiti ndjo mungane yao. Ngasina pvandza pvanu, madhwamana he parti Juwa. Sina uredjei makomiseri wahe she isiwa sha Ndzuwani, wakada na muhafidhu gouverneur Salame, watulwa koki, mashababi hama ndawe, watulwa koki, raisi wa hishima wahanyu, hatulwa shivani, gouverneur, hatulwa shivani, mwandzishi jimla we parti wahanyu, bwana Baruani, hafanya mezi shenda, shivani, ani, parti Juwa kamdjalemewa mbapvi, mwasalimu amri dingosi ya ukana, madjinga madziro, kamtsi wahara ni mabaki ya ukana, ngamdjwenda fidia yahe parti Juwa. Nisi, wami tsisi utsitsiya, wami tsa mengo mwandzo kwamba ndo fidia. Mana dahari, wamu menacé na arrestation, vani, tout pour rien, wala wami tsi wa menacé, wala wami tsi kamba vale tsa danger hau jube, tsina conviction zangu parce que j'ai compris mba nani parti Juwa, ile parti kwamba nani, yo le parti ya usalama harumwa ntsini, ile parti tsendesa ntsini usoni. Welewa. Wala tsisi fanatique harumwa upande wa utuzafu kemba kwa parti zangina. Be, franchement, namna iko mba donyo, nkono rengao, urongo, wantru iko mba wafungwa vavo, wami ntso hambia mba shefu watru. Shefu watru Mohamed Rabiou Abdallah, waka ndo commissaire à la santé, na wami, wo iko mba wami umu honoré. Mana c'est grâce à lui de leo vani nilio mengoni vani. Woye washa wakafungwa shivani nkoki. Hata upara pvasa pvani toujours harimwa andi contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire. Hata ula momentanément harimwa conseil judiciaire, akaomba, unawe mndru i santé yahe yo fragile. Kula kati atolwa Shivani, avelehwa lopitali, alo traitewa, hata pvale kapara hata shikandji rasa, arengwa na zikateteri, aregezewa. Wamwendo angalia kasina charge, tsoko yensi yenu kwa mana ni dere, imfunga. Be, afungwa parce que waye, mengo mwa wandru wa kizimbeli, wa ilijua. Pvapvo, de même que, wasi hunu risi subisse situation ndo yoyo. Pvapvo, nistsaha ndrongo ehuka, amba, leo pvanu, wasiki, wafungu, warutwa mahazini, iko amba wamtsaha victime wa i système iyo. Victime namna jeje, victime. C'est-à-dire, wa mfonctionnaire. Wa mfonctionnaire pvoko, tsivingi ta i kartasi tsiya pvanu. Wa mfonctionnaire iko amba tsina i décision yangu iko amba nani, ya nyangu 2017, iko amba ifanya na contrôle. Ngodjo iheza ndro wandru wa imani. I décision iko amba ifanya na contrôle, ifanywa pia zindrongo zayo, ya harimwa isifiki harimwa zizi, du, wamna koko-sione na wandru poste. Na hu, azima na pesa poste, na hizi liva. Pvapvo, djaripara harimwa wakati iko amba, warisiki, waribalia, warisiki, warutwa mahazini. Halafu utolwa hazini ya sababu ndapvo kamndru wadjuwa, au? Tsitolwa hazini, nisija pvapvo. Inamna iko amba natolwa hazini. Non seulement amba wamidjuwa, be pvwasuku u président iko amba ndera ko msoutenir Ahmada Mahamudu, mheshimiwa, akadja hunu wani, pvapvo akamsiroju wamtsika na, wamtsika ndo speaker. Pvapvo speaker waye toujours kana na commentaire na zile hali. Wamtsadeya mndru, tsantrini be juste, ile politique, on faisait la politique, pvapvo wakati ralawa pvapvo. Wakati ralawa pvapvo, ino mi ntsu irongoa haut et fort, Abdallah Mohamed a contribué harimwa ntru iko amba ndo wantowa hazini. Abdallah Mohamed. Abdallah Mohamed, ule iko amba nde akahentsiwa manari administrateur. Et c'est contradictoire. C'est vraiment contradictoire. Mana ntrini, ndo kamba nani, mengo mwa wandru iko amba rakowaniliya ezi haki ya masiwa, mengo mwa wandru iko amba rakowaniliya ezi haki za Wandzuwani. Waye, wasirika umo rakujiliya na feti. Donc, ende apara situation, tsina na zi preuves zangu, zenye swamba nani a contribué. Wakati narenga Katsile wandru, haudjadja, katsile wandru, Abdallah Mohamed hama hatrahisi, hamtrahisi ni katsile wandru, wanu tsahudje yapvo kana, mkawelewana ndo, mkaudungana ndo, hadja musizo na cha. Franchement, Abdallah Mohamed, c'est la pire trahison qu'on a connue. Ah bon? Yo tserongowa, weuni na shidzani na pia pia. Karina hudaza huirongowa. Hukamba, tsikati nafanya speaking msiroju, hukaribisha wanadamu wa hilaguwa na zile, ya ipara siku ya raru. Amwiri mmangu, mdzadze hangu. Amwiri na mwananyangu. Awambia amba, alowambia dagoni hahe. Mana rina mpavi liens zao de parenté. Alowambia amba, mwana wanyu, amwambia mmangu mwana waho, trongo ra tsirongowa msiroju, zitsomdjiliyao, wamtsi responsable. Udjo djo pare mba pvana complicité ya wandru wa shimdjini hatru pvani, ma intellectuels wasoma. Wana renge tout un paquet za wanadamu, waende fonction publique, waende na wampare, ubeni alo pvapvo arongolwa mba Fatma Said Ali, welwabi. Afanye crime ini, crime organisé. Wami mdji koma tsingia. Ndrolo nvasa, tsina ule zimtiti, wari hentsi hashiza. Tout pour rien, ari question de politique. Wamtsisi hari, vous pouvez faire votre politique comme nous aussi, nous pouvons la faire. Be tsi ukamba pvale, mdje mrendeni, muri siki hadini murendeni, murangamidze. Abo kwa tufana sasa basha ngabona roho mbi na. Voilà, roho mbi. Mana ntrini, kabla kama ntola hazini, je l'ai ressenti. Tsi tande mihono hawayi Abdallah unu, Abdallah Mohamed unu na hini subiri djana zile, ata djala apvo katrela fonction publique, amba mana wantowa en tant que conseiller, wanveleha fonction publique. Wakati navela fonction publique, tsende tsambilwa pvapvo, lazima ninivola kartasi komba nani sinivele harumwa commissariat de tutelle, commissariat d'origine yangu, commissariat d'origine en tant que enseignant. Décision tsene pvani, enseignant en histoire géo maîtrise. Donc, wantawambisha, warenge na madzina pia yatru wa sélectionné, wangi, wa sélectionné, wahentsi ule wa isolé. Wapvo wana makartasi wapvo, wasifanya madjendreo wapvo, wahitia wantru, wawo ikomba de wawo na wa maslaha. Udjo mpare na bwenu unu mba nani ta amzidi mfaume komba de alo shiriju, bwana Azali Assoumani. Bwana Damu, bwana Damu. Uno ngula Fatma Said Ali. Bwenu unu ana gari la 4x4, pia, dzuzuri kwamba alitowa pvasa, enda tashavu mtru ona tour de mfalume de ashuka. Mena avo, na hindri. Awe le directrice, agent remplace directeur aka, directrice wa fonction publique, hunu Ndzuwani. Hata wapara pvasa pvale mba ika i répartition. Tsidjuwa pvasa. Donc, samahani, harumwa ika yaho yinu. Naam. Ihunu nda wawe sha ngona wananyaho wasaya tsena, ndo shila uri temwani pvanu ya ukana, zinu zinu zo wahundru. Takriban wananyaho wangapvi, wadushinda urambika wa, zinu zinu zo wahundru. Izi ndrongoo zini wamuhambia mba, mana, par exemple, ntso mfano, Conseil de l'Île ya Ndzuwani, yo ilalusiwa pia. Na wantru waka pvapvo 90% watolwa hazini, wahentswa malakoni. Rema conseiller, rema wandru hazi. Nyumeni pvani, tsipara mtru kwamba aka de sauf le président wa conseil ya ndini ya Ndzuwani. Wewe wa Shibandrani, tsimpara pvo zuzi, na yanambia wamba, taupara pvasa wani kaji yali mhali pvo. Hewa. Na wo fonctionnaire, nyangu hali. Welewa. Mais pourquoi on se fait du mal ? Rifanya politique. Karitsaha rizidjuwe mba pvale, mwarashe, avec votre force, karitsaha rizidjuwe mba pvale, mutru ni mfanya shita mwa asili pvapvo, be quand même, namrespecte ubinadamu. Izo za hundra pia kutsuredjei kweli? Wami? Yaani, wa murongo mana ndege mengoni, sisi, tswamba wami tsina conviction politique zangu. Conviction zangu ndo muone Komori ende usoni. Namotsaha nione mba sirikali isendra harumwa dérive, sirikali isendra hors de la démocratie, sirikali isendra hors ya ukamba nani, le développement du pays, wami tsitsonga muono i sirikali yo. Suku yo ntsitsoona mba wabuzu mentalité, wabuzu hali. Mkini ntsoenda yani nike mengoni hawo. Sans pour autant mba ndremie kwa i parti politique yangu. Beta uparasa mana tsisikiri na kubali wantru wani wao kawasenda fete. Kawasenda fete, vous voyez déjà, i chômage iko mbali waifanya undzisa. Total wantru iko mbali watola mahazini, wa mwisho no wambia Mandzuwani pvani, takribani, wantru wapara 150, voire 200, voire 200, ho, hwenda mbele ho watola mahazini. Kula siku mwapara. Kula siku mwapara wantru kwamba wana décision, mba watolwa. Pvamnya wa ngurungura Saindu, watolwa. Pvamnya we, tsimwambia ni président conseil de l'île wo, atolwa. Pvanu wangina na wangina. Amina mna suala, uka sisi, barnamaji hatru ngarinika mndru dakika 15, yatekeleze zahe, sauf dakika 12, ni Wandzuwani. Naam. Msamturuku ye 2021, au ngiyo fikirani hanyu, nganyina risala hindri mwadjopveshea wananya wa masiwa ukana, juzi wa Mwali waka utsaha ituru yahao, Wangazidja na nyi Wandzuwani mimi mwasaidia. Nyi Wandzuwani msamturuku 2021, nganyina fikira hanyu ngiyo tabirini hanyu hata pvahanu. Nswambia mba, wasi karisina mizinga, woro ne mizinga, na yo nde wale zuo, warifanyao zini, be jamais au grand J. Wandzuwani kawana hu renoncer i 2021. Wasi nde rikao mavareni wavurikiwa wanadamu, namna wala kuwa. Il n'est pas trop tard, ukamba nani Wandzuwani wadjirekebeshe, wadje wapare wananyao, wantru waelewana Shikomori, Shimasiwa, wantru warendeni, warekebeshe zitrongo zini. Be ntrongo mtazikiyao, pare djiwao. Tamwana wo dzade. Atsola pvasa. Na waya surongoa mba 2021, turu ya Ndzuwani, yo kaisilawo. Nsimwambia mba pvutsoka effervescence pvani na yo tsoka naturel. Ewa. Kawashuru ziya itrongo yo mba nani 2021, yezi sije Ndzuwani. Pvapvo pour qu'il ne soit pas trop tard, pour qu'on n'allait pas nous qualifier de séparatistes. Mais il est temps, ya ukamba nani, wadjirekebeshe, warendeni, wazunguhe shawiri mwafaka, mufidu, wantru waelewana, wantru wadjuwe warendeni, wa continuer, waleye i Komori yao, bila ukamba nani, vutiye damu, bila ukamba pvale vuke nkondro, bila ukamba pvale wantru warendeni, watezana sheri, wasukumana. Wandru ngwambao uka Wandzuwani mdiwaza Salami, mdiwaza Sambi, zinu zinu, ngamwishiliya morohoni hanyu, nganyina fikira yahao. Pvale i hadisi ilo pvani, jamais Sambi wo kadalwana. Ewa. Wala Salami kadalwana. Wo kadalwana wantru wao. Wo wantru ikomba wao, wahenda ta wasiki mikiro, wasilaguwa, au wahi wapara dzina marengo yenu. Sasa tu na mtrume wahenda ta mpara dzina. Ewa. Ewa be. Jamais Wandzuwani kana udala wantru wao. Seulement hadisi ilo pvani. Ndo ukamba nani, pvamo tsuwo ka kubali mbo sumbilwa, mais c'est la vérité. Ils ont introduit une dictature farouche aux Comores. Ce qui fait dictature iyo, leo pvani itia terreur. Itia terreur harumwa izi ya masuba za wanadamu. Wanadamu se kwamba watsaha wahime, wadai izi haki zao, wojo kentsi wahiliya mana, il suffit tu urenge banderole, au il suffit tu que mbo zida ndrongo, madza uno kama mizinga, isimunza mpio na pataka, na lacrymogène, na su pia, pia, pia. Zolezi, yede ndrongo yatsongesa, be Sambi na Salami, wo kana udaluhana. Yede, ce sont nos leaders, na wo wafavo, na wo watsoka, tsizo, tsitrende tsizirongwa, nyangu mwandoni. Message wadjobeshe, kaudu wa zamba ngo birilie, ili rileba mpango. Ewa, zindrongo natsopvendza tsizirongowa pvanu. Ndo kamba wamtsisi pvani, amba pvale ritsiye heni. Wala wamtsisi pvani, amba pvale, wantru wadja wayingana. Be, tsa pvani, mba nani, udjo transmettre message inu, hwenda, mana tsa swiri, mba wasiri dunga. Hwenda, watsodjirekebesha. Ndrege nirongowe mbana, wasi wa masiwa, wasi makomorien, wasi damu ndzima, wasi ringiliana, rilolana, risomesana, wami mwembe pvanu mfundi, wami washwani na misi nasomese Bandani, ha Salami ho. Vavo, leo pvani, narende mbio, rirekebeshiana, narende mbio, rengedze ntsi yatru, risidétruise ntsi yatru, be risikomoa ntsi yatru, bure bure, ha pato la shinafsia. Pato la shinafsia litsongesa risikomoa ntsi. Vavo, nareke nkonyo ndzima, nareke harimwa sharia, mana sans sharia harimwa ntsi, kavuka développement. Musurongowa émergence, émergence yo, isitsaha handani vuke usalama, isitsaha ya pvili vuke, shuntu urongola mba nani, cohésion sociale, vuke yani wanadamu waparana, wanadamu walishe ihwengana, wanadamu walishe discours henwe, wanadamu walishe hwambiana makalima madziro. Basi zidjadje, mna suala mtiti, zidjadje Wandzuwani, mlo hara hata mlungu sante, terreur mundziani ho, tsawe leo, urumia usubuti, hudja pvanu leo, zabari wadjipvenu, wana nyungo wahara, zidjadje terreur inu. Yani, i terreur ini, nswambia amba, madza tsimwambia nyangu mwandoni vavo mba vantru wengi, wasikwa wandra wafungwa. Taupara sani vantru walo harimwa ezi détention zo ngoki. Wami leo pvani manani nirongowa. Ndo kamba i terreur ini kweli ya vavo harimwa izifuba za wanadamu. Be, vo ka réserve, amba unu président avotewa pour un mandat de 5 ans. 2016 à 2021. 2016 à 2021. Vo ka réserve iyo djuu la Wandzuwani. Be, ye para 2021, Wandzuwani kawatsushinda wareteneha. Wami tsisirongowa ntrongo yini, mba mana nini, haheni tsisirongowa pvani, mba mana yini, ni monter les uns contre les autres, be ntsimwambiani, mba nani, zini analyse politique, mana mtsifanya histoire. Vutsoka effervescence populaire pvani, itsoka automatique 2021. Yo kaishindwa arrêter. Yo nde mana, leo pvanu wandru wasikubali terreur. Wandru waikubali malgré eux. Hauka mba nani, itaupara pvasa pvani, unu président alo halali. Alo halali. Quel que soit ntrongo siku amba nde azifanyao. Donc, Wandzuwani wadjiretene, haina namna iyo. Vavo, nisizia imirongo yangu, vavo, ha, muvoshelea marahaba. Na humwambiani mba mzidi djitihadi, na hwambia makomori mba rike nkonyo ndzima, wala tsisi adresse mba dedeni, o dedeni, be pia, nyangu wa ICRC, hata Juwa, hata pia, wantru wake nkonyo ndzima, wantru waombe ntsi, wantru walishe ndrongo za hurendani, za hufanyana mbi. Be risirendana mbi, franchement risirendana mbi, amba sitsotsongesa, neka amba pvutsa vubuzu ndrongo pvani, zo sikimba sijo kana ndrongo za hujo diva, nazo tsi haki, ijo kamba ni vengeance. Risha ndrongo za kamba nani zifanya ndrongo za shimalambe. Zo tsongese vengeance bure bure na ndrongo za tabu na mashaka. Marahaba bwana Ali Mashawiri, wakubali ujibu ya masuala ya Facebook FM. Na mwambiani ukana inu barnamaji raitia, ngaridjo udjuha rindjo midjini, rindjo mirayani, rizunguli harimwa masiwa ili rinike Wakomori, watsengeleze. Karibu ne Facebook FM wadjetamke, retene ndrongo ndraru, harimwa mahadisi yatru yanu, ndo ukana Wandzuwani, kwadjadiwaze 2021, wala ngi umwitswani hawo. Yo na pvwake mvu, na pvwale djuwa, na pvwake kwana udiwaza. Re ndrongo ya pvili raitia utswani hatru, ndo ukana, nyi wandru he parti Juwa. Nganyi ma victime, haku harimwa ezi inu, haukana mtolo muhazini, ngamfungwao, nganyi kamtsina kufuru mtso tsimbiwayo. Sha ngapvo kalima dzima ralizingara, Abdallah Mohamed, hamtrahiseni. Naye mongoni mwe matraître, wahuu wahe ntsi, hezo amfanyiani, izo makauhamilana, nizo adjafanya. Embapvi Wandzuwani, kamdjadiwaza, ngamzesheleao, nawe hubirilia pvanu ukana Wandzuwani, ukamba wadiwaza Sambi au Salami, zinu ngo izo ndrabo, na tsena ndrabo, kwana humparo mdiwaza, haukana Wandzuwani kangwarongowao, Wandzuwani ngwadjo ukandao, kwana uparo diwaza, hata mpaka nde yapvo, mwanama Ali Abdu Mkubwa, mimi Ubedire Mshangama, nana ushangirizi, wahe mudiri jimla bwana Abdu Hassan Uli Abdallah Agwa, kaonge pvanu humonenia, ngaridjo ushukuria, no mwambiani haukana miwango yahatru ribua, haukana ngaridjo ruha mfumraru, apvo nge ngasi hunu hata maudu, ili rimnikeni Wandzuwani mdjitamke, hena mndru yadjitamke ze fikira za hata mpaka ndapvo, ze djamaa pia salamu.